The true love story of Bijoy Kathar and Miss Onjona Teronpi. Munit akayalong ning kachedok ning kaching sam henlo kithenai lasso angbong kaching khonta kinang sot pinong lapen munit akayalong kisum keboy adu akai sitame dowekchi lapen ning kachedok ning kachehan angbong khamkhe dowekchi bon sitame ning kachedok ning kachehan atung jongsi ahok ulute paduta khamkheuni lapen ning kachedok ning kachehan atung jongsi ahok mate aning kachechok ni lapen aning parsab du ulute labangso angbong ranam akan honta tewekchi lasna huwa ephang nangni binangni lapen munit akayalong ti padu akai sidami antuni kinin karo antuni kinin ke oi dorekchi lasinan ephang puak nangni binangni ni nang phang kai ding pia phansi hengkamatha mate kai ding pi pocherap chi phansi he nang phan karbi. You want life and break my drive. Lasi ni kang khon nang ni kang khon Onjona Teronpi. I love you forever.